Hello, aji toh moi la side pra dibole toh eku nai, hoile bi ama khan kiman jon ase apna khan ke Happy Mother's Day salam janai di ase. Aro aha saal te bi apna khan ena khushi pra log pabo karne moi pratna bi rakhi di ase. Aro aji toh hoile moi la sathi khan kunuba toh ama nathaki na chuku pani opor te mon dukh te thakibo. Hoile bi sathi khan morom pra mon dukh nakoribi. Ahibi, ami khan eke logote khushi pra Happy Mother's Day manibo. Ama pra moi khan ke thakibo mon nai koina chari dia bi nohoi. Isor la program ase. Ek din toh moi khan sob bi etu dunia chari kena jai jabole ase. Hoile bi kunuba toh ama thakile bi bacha khan chari di kena dusra mota logote shadi hoi jai khan bi bishi ase. Hoi, apni toh thun manu logote shadi hoi kena bishi khushi pra thakibo bi pare. Hoile bi apni la bacha toh kiman mon dukh thakibo. Ekta ghor te ama nathaka toh kiman mon dukh thakibo. Etu bi bhabna kuri sabi koina moi eman ta janai di ase. Aro moi koina aha majot te kunuba ke mon jokhom hobole kotha koina thakise koile toh maaf kuri dibi de koina eman ta janai di ase. Bye.